Bonnie, rends-nous le faucon doré avant qu'il ne t'apporte encore plus de malchance. Non, je ne veux pas te donner le faucon, mais je vais te donner quelque chose, ma spécialité. Mille baleines, on va couler. Pitié, rends-leur le faucon doré. Jamais. Bonnie, on essaie de t'aider. S'il te plaît, rends-nous le faucon doré. Il porte malheur. C'est ça. Alors malheur aux marins d'eau douce. Mille baleines. Nom d'un petit bonhomme. Flibustier. Oh, ces bulles ne me disent rien de bon. Bon, nous, on abandonne. Mes chatons. Les amis, écoutez, le faucon doré est tombé dans l'eau. La malédiction se répand même à travers l'eau. La malédiction. Nous devons ramener la statue sur l'île du faucon et mettre un terme à la malédiction. Elle, bravo, en avant toutes. Thomas, joue un accord, s'il te plaît. Oui, mon capitaine. Je l'ai eu. Regardez, c'est l'île du faucon. On y est presque. Mille sabords, on a heurté un banc de sable. Les amis, t'en fais pas pour nous, capitaine. Oui, tu dois ramener le faucon doré dans son nid. Entendu, les amis. Le nid du faucon est au sommet de cette colline. Prêt, compagnon? Alors, c'est parti. Monte un petit bonhomme. Waouh, le sol s'effondre. Tu vas devoir m'aider à sauter. Quand tu vois un trou se former, dis Santi, saute. Santi, saute. Santi, saute. Et voilà. Voilà le nid. Kiko, nous devons atteindre le sommet avant que la malédiction essaie encore de nous en empêcher. On a réussi, Kiko. Les amis, Santi, on a réussi. La malédiction est partie. Et j'ai une nouvelle aventure à ajouter à mon journal. Fantastique. Rentrons à la maison. Oui, mon capitaine. Elle, bravo, en avant. Grand-père, nous avons ramené le faucon doré dans son nid. Fini la malédiction. Vous en êtes sûr? Parce que je n'ai pas pêché un seul poisson de la journée. On dirait que la chance est de retour. La malchance est enfin partie, les enfants. C'était encore une incroyable aventure pirate. Beau travail, compagnon. Vive les pirates! Nom d'une étoile de mer, je l'ai trouvée. Ma luge coquillage scintillante. Ça, c'est une luge. Regardez. Merci, monsieur Crabbe. Mille sabots, mon d'un petit bonhomme. Beau travail, Lorelai. C'était super chouette. Merci, les amis.
L'île est à moi. C'est parti. Ce sabre est à moi. Halte là. Le sabre du capitaine Calavera est pour les gentils pirates. Ne vous attaquez pas au meilleur ou vous finirez tous en pleurs. J'ai même pas eu peur. Qu'est-ce qui cloche avec ce truc? Enrique, tu ne peux pas prendre le sabre parce qu'il ne t'appartient pas. Ah oui? Alors pourquoi j'arrive à faire ça? Sabre magique, éclair! Enrique, attends! Le sabre ne fonctionne que pour les gentils pirates, il ne fonctionnera pas bien avec toi. Sabre magique, aide-moi! Merci, Kiko. Oh, Santi a besoin d'aide. Oh, bah ça alors, qu'est-ce qu'on va faire? Aha! Je peux pas m'approcher plus. Maintenant, si. Oh, c'est pas vrai! Ça suffit maintenant! Viens! Oh, nom d'une carrière! Yeah! Et voilà! Ouais! Nous devons sauver les crabes! Les bons pirates font toujours ce qui est juste. Aide-moi à activer mon sabre. Dis, sabre magique, aide-moi. Sabre magique, aide-moi. Encore. Sabre magique, aide-moi. Encore une fois. Sabre magique, aide-moi. Capitaine, c'était génial, cousin. Merci, les petits crabes. J'ai pas besoin de ton sabre. J'ai déjà toute une pile de trésors juste ici. Je voulais juste fuir. Merci, les amis. Sans vous, mon sabre magique aurait été perdu à tout jamais. De nada. De rien. Et merci à toi pour cette incroyable aventure pirate. Beau travail, compagnon. Vive les pirates!